Boleh pulang ini, Pak Pendeta kita nanti, Pak John, ada Natal di Diakonia. Saya ada Natal di rumah, ibu mandi 3.30. Jadi, iya, kalau soal saudaraku, Leku sama Ito ini udahlah, udah lama kenal, udah tahu siapa dia. Dari luar dalamnya saya tahu, ya. Isi hatinya saya tahu. Belum ngomong sudah saya tahu. Apalagi sudah ngomong. Jadi aku nggak ngomong, aku nyanyi aja lah untuk berdua ya. Nah, nanti Pak Pendeta bikin, Pang. Abangku John. Kenangan itu selalu kuingat. Molo pajumpa sungguh masih. Thank you. Mauliate da Ito da, Amang Iman ya. Soalnya Amang Iman ini sering aku perhatikan waktu, soalnya di Gereja Karo, kalau di Cimahi, saya lebih lama dari abang ini melayani di Gereja Karo. Ya. Ini dulu yang buka GBKP Bandung Timur beliau. Jadi saya lihat dulu, wah, ini, ya. Dan itu tetap prestasi bagi Tuhan itu, ya. Kalau bagi manusia jangan. Udah, Tuhan aja ya, Ito ya. Ya, Samaria ya. Iman Kristiani, boru Samaria. Hah? Kan boru Samaria yang nolong, ya. Yesus katakan bukan Yahudi itu, tapi orang Samaria itu. Jadi orang Samaria itu orang yang mendengar dan melakukan, ya. Tuhan berkati. Kalau udah tua gitu. Bujur sikataken man Tuhan, i bas kesempatan enda, meriah ukur kami, i bas undangenndu, kam keluarga senina kami, Iman ras pertua kami, Samaria beru Bangun. I jenda kami tedis pendeta senior lah. Adi, pendeta pensiun, ya. Pendeta pensiun. Pendeta, kalau bahasa Karo, pendeta pangsuin. Pangsuin. Artinya berani kena apa-apa pun begitulah. Jadi, luar biasa, ndai mulai kebaktian ibabai Pendeta Prananta Manik. Jenari kerina kai si enggo isehken, puji Tuhanlah, meriah siakap, 25 tahun perjabun, cukup luar biasa. Ipasu-pasu Tuhan kam sehat, juah-juah duana, bas pelayanan tengah-tengah masyarakat, bage pe pelayanan tengah-tengah gerejanta Bandung Pusat, man pertua kami beru Bangun, bage pe agi kami, senina kami Iman Sinulingga, i bas dahin subuk mbarenda i jenda, Bandung enda bage pe Jakarta, bagi kata Surono ndai, luar biasa. E makana enda kerina teruslah kai si enggo ibahan kam, inget kami selama kami tugas jenda, seh asa gundari, luar biasa. Maler pasu-pasu Tuhan man bandu, ipalerkenndu ka i tengah-tengah gerejanta. La terjeng bas kam, tapi sehkenndu man kerina serayan Tuhan, subuk pandita, tenaga DTSR, belang-belang GBKP enda. Enggo idah kami si kerina, piga-piga enggo isampati kam kerina anak-anakta, si enggo tamat sekolah pandita, langa ia erdahin DTSR isampati kam. Enda kerina berkat pemere Dibata man bandu. Janah kinitekenndu pe mbelin bas e. Duana kam, la erndobah idah kami. Maka periakap kami, melala isampatindu pandita-pandita, igejap kami, kami, keluarga kami, enggo igejap kami. Uga kam nampati kami kerina serayan Tuhan, baik Pendeta Hasibuan, kami kerina. Adi igejap kami mbarenda. Nina agi kami man enda, adi pensiun kam bang, mulih kam ku Medan, nina. Mulih ningku, ola ke mulih nina. Jenda pagi siban rumahndu nina, e maka kami jenda. Luar biasa Iman. Ingetna kami, e maka bagi meriah ukur nak dak iluhku sena. E maka kami ngataken bujur i bas kerina perbahanndu si mudi man kami man ras ban Bapa Natasa, duana kam la erndobah idahndu kami kerina. Terus ku anak-anakta enda luar biasa kesaksian si saksiken kami bandu i tengah-tengah ulang tahunndu 25 tahun sekalenda. E maka bage me ning kami pasu-pasu Tuhan kam tetap bas perjabunndu, lanjut sampai ke 50 tahun ndai, bage me ukur kami meriah. Duana kam si paribanen idah kami si ni Bandung enda, luar biasalah kam ras Bapa Natasa mbarenda, seh bas Nande Natasa gundari i tengah-tengah keluarga. Igejap kami, iberangkatkenndu ka kami, ras Hasibuan enda ku Jerusalem. Meriah ukur kami. Tuhan ersimulih mereken pasu-pasu man bandu, i bas kai si enggo isehkenndu man kami. Enda kuakap sitik bas aku nari, gedang kal ateku ngerana, tapi ya, ban riahna ukurku, la terturiken aku. Banci kakandu nurikenca. Ya, meriah kal ukur kami i bas pestanta, bagenda riahna bas paksa enda. E maka, i bas si enda pe gejap kami kal tuhu-tuhu perkuah ate Dibata man bandu ras man banta kerina. Sebab bagi kata pandita ndai, tuhu-tuhu kal igejap kami kai si nimbahanndu man kami i bas gedang-gedang geluh kami i Bandung enda lah ningku kataken. Sebab tangtang tugas kin pe kami adi la kin bo, ya, pengarak-ngarakndu labo ngasup pe kami ndahiken dahin kami. Perban kami pe sanga si enda enggo agak metua jenda. Enda me ikataken kami melala bujur man Tuhan, bage pe terus kam sehat-sehat duana i bas dahinndu, gelah kai si nisuraken kita pe tetap iberkati Tuhan. Enda me harapen kami, sipuji rusur Tuhan bas geluhta. Amin. Bujur. Perpulungen si ermeriah ukur, sikataken bujur man Dibata, banci kita pulung i bas keriahen ukur i bas wari sendah. Enda kami tedis anak berundu, kam kalimbubu kami Sinulingga mergana. Meriah kal ukur kami, ras bangga kami sebagai anak berundu, banci sirayaken 25 tahun perjabunndu i bas wari sendah. Kami pe kerina ikut merasa bangga. Lang pe kami anak berundu kerina selama enda pe la pe si genduari bangga kami jadi anak berundu. Terlebih i jabu Mama Tengah, telu kam, teluna berhasil. Kiniulin Mama Tengah, idah kami nusur man bandu. E maka malem ate kami natap-natap kai si nibahanndu, sabap Mama Tengah mbarang pe sehulina, sehulina man kami kerina anak beruna, man nande, man bapa, kerina turang-turangna ia sehulina. E maka malem ate kami, ras bangga kami jadi anak berundu. Kami nge enda anak beru si kurang payo, la beluh ngaturken dahin-dahin bas kalimbubu kerina. Bas wari sendah pe dahin e dapeti kami enggo dung, mage kami la kai pe, engka jaman enggo si modern, anak beru enggo tober saja. Mage. Em enggo berubah ia. Lang adi jaman si nai ndu anak beru endang si bertanggung jawab, genduari lanai, enggo makin maju ia. E maka, lit kesalahen kelepaken, ula tama ukurndu. Kami pe enggo lanai beluh genduari. Lanai bagi si nai, lanai bagi anak beru si nai. Sajar toto kami, 25 tahun perjabunndu, erbage-bage perbeben, tapi Tuhan si nampati, perbahan Tuhan luar biasa man bandu. Jenari toto kami, kami pe sehat-sehat, perjabunndu pe pagi seh ka 50 tahun. Lang adi kami ras kakakndu e, 3 tahun nari enggo 50 tahun. Jadi tahun 2025 enggo 50 tahun perjabun kami. E maka mambera sehat-sehat kami, banci ka pe sirayaken. Adi pos-pos Tuhan mage. Jadi sekali nari, meriah ukur kami, Dibata tetap masu-masu kam, natang-natang kam, berhasil i bas pendahin, sehat-sehat kita kerina. Bage pe jabu Toni mage ras permain Joshua, ini kami semua anak berundu. Kami nunggu panggilan, ya. Ini siap tempur semua ini. Kalau ada pestandu nanti, ya. Kam pun sukses, berhasil dalam pekerjaan, dan permainan yang kedua, berhasil dalam kuliah. Kalian berdua lebih lagi dari bapak, bapakndu dua-dua, ya. Anak harus lebih hebat dari bapak. Oke? Bangga kami. E maka tah pe ka kita nambahisa. Kau nggak ngomong? Udah. Udah, udah nih. Halo. Kalian, kalian. Bibi saja ngerana ya. Me bage, Pa? Oke. Puji Tuhan. Luar biasa. Kalimbubu kami, si nihormati kami. Nak takatina iluhku pe. Kin kam Mama Nguda sebulan yang lalu. Bicara min ndai jadi dengan Mama Nguda. Luar biasa meriah dengan situhuna ukur, tetapi puji Tuhan, sampai hari ini kita ada semua ada dalam keadaan sehat-sehat. Turang Sinulingga mergana, kuinget nande kerina. Nande, bibi tengah, bibi nguda, mama tengah, mama nguda. Luar biasa kal ia, mehamat nakku man kalimbubu nina. Luar biasa kuinget asa gundari, nande, nai nari adi enggo kenca kami kitik nari, rende rusur. Totokenna kita kerina. Ngenca rende, e maka bacana lo kegeluhen, e maka ganti-gantian kami kerina baca Alkitab dari kecil. Kam turang, nande, senyum, perkeleng, perkuah, la ngasup ngeliat kalak si susah. La lit pe bas ia, ngeraih ia nukur manuk, gelah hamba-hamba Tuhan, ise si reh ku reba, iberekenna man, pendeta janari pe ilayanina. Turang e maka aku nge enda gundari ganti nande, mehamat ndahiken dahin kalimbubu, katawari pe kam ertenah 24 jam, kami siap bai kata abang ndai, siap tempur, nendu kerina beberendu, anak, nendu gedang-gedang kerina, mbestang-mbestang kerina. Sada, tading setengah nari la je, ya. Enda baru separuh ini. Lenga ka si deban pulung i bas ingan enda. E maka turang abang Bapa Grace, almarhum abang Bapa Odi, eda ndai Odi, abang Bapa Nita, ersunangndu Rita yang melayani, enggo wai anakku kerina kataken ucapkan selamat pernikahan ke-25 tahun nina man bangku, e maka aku nge enda kami pesehsa man bandu, kuinget nande rusur, enggo kenca Sinulingga, momon si rawan ras bibi tengah. Aku enggo kenca, aku ndai kena Sinulingga, aku rusur je, engko gatinku kalak bangun nina ka rusur bibi tengah. Men nande. Nje enggo kenca nggule, bapa ngakapi rusur, kakai pe ngakapi nje dahinna nina. E maka luar biasa enggo kenca dahin kalak Sinulingga, nande kerinana. Mengayak kal situhuna. Nande pe man kalak bangun pe luar biasa. Enggo ia kalak bangun e pe duana ras bapa. Jadi bagem turang gelgel nande rende, kami sebenarnya tadi mau nyanyi kita, Bang. Itu PKJ 289, keluarga hidup indah. Nanti mungkin kita itu nanti di sini PKJ 289. Tapi ada, lit, Tuhan luar biasa. Entah kenapa, bukan secara kebetulan kami bisa ke sini sama beberendu berempat. Apapun yang terjadi, turang, Tuhan itu luar biasa baik di dalam kehidupan kami. Kalimbubunta kalak bangun, ja pe enggo kerja guru kinain kami je. Abang pe dua erkerja permene, enggo kenca kami je, enggo akapna tenang. Jem kuidah nande gua ia punya hati melayani walaupun dia di Surbakti sana untuk mengasihi, tidak pandang bulu siapa pun. Tuhan memberikan saya hikmat tadi malam. Dari kemarin saya berpikir, saya apa yang harus saya mau lakukan? Saya hanya punya hati seorang hamba untuk melayani. Jadi, nanti saya bisa forward sama Eda. Ini semacam doa dan puisi. Mensyukuri 25 tahun pernikahan. Bapa kami yang di surga, ibarat pelayaran sebuah bahtera, begitulah hidup mereka sebagai keluarga, seolah-olah waktu tidak terasa, bahtera mereka sudah berlayar 25 tahun lamanya. Mereka menundukkan kepala dan hati, mengucapkan terima kasih sedalam-dalamnya, sebab hanya pertolongan-Mu saja bahtera mereka utuh dan selamat sampai hari ini. Mereka berterima kasih untuk tiap butir rejeki melalui pekerjaan dan mata pencaharian sehari-hari. Engkau, Tuhan, sungguh baik hati. Tiap hari sepanjang pasang surut pelayaran mereka ke dalam pemeliharaan-Mu, mereka percayakan pelayaran bahtera mereka di tahun-tahun ke depan. Jadilah Engkau senantiasa nahoda, pelindung menghadapi topan menerpa. Engkau bukan menjanjikan pelayaran yang mudah, namun Engkau menjanjikan pelabuhan yang indah. Tolonglah dan dengarlah, sebab mereka lemah, ke dalam tangan-Mu mereka berserah. Amin. Saya tidak tahu dari mana ini, nanti saya forward sama Eda untuk kenangan kado kami sebagai kami anak bibi tuandu, kami kerina mewakili dari keluarga Sembiring Guru Kinayan, Ginting, ya kita kerina, ya Bang ya. Jadi saya suka menyanyikan itu lagu-lagu PKJ 289, Hidup Keluarga Bahagia. Itu nanti mungkin kita akan tutup setelah selesai ini. Ya masih ada yang bicara enggak? Mohon mewakili. Kam di tengah deh. Rana saja. Kam saja di tengah. Ya, i bas enda tetap kita ngataken bujur man Tuhan si gejap enda pemerena si mbelin man banta, khusus kita grup Kata Suah enggo siban grupta, ma bage. Aku sitik nari kutambahi enggo melala pedah-pedah man bandu kam keluarga agi kami, turang kami, kalimbubu kami man bandu Iman. 25 tahun bagus enda rayakenndu. Maka bage ningku, kugejapken situhuna i bas 25 tahun enda marilah kita adi perlu kal je sirayaken kuakap, sebab ke-50 jarang sampai. Nandai mama tengah lima ia, dua ngenca seh 50 tahun. Kami pe anak nande lit kuakap pitu, e pe ka tengah nca kari seh adi banci. Aku pe ersura-sura kal mbarenda, adi seh pagi pesta emas, meriah kuban bagenda kal nge ateku mbarenda. Tapi Tuhan berkendak lain, 1 tahun 2 bulan silihndu enggo lawes. E maka aku cukup meriah kuakap bagenda bandu turang. Kugejapken tuhu-tuhu kuasa Tuhan luar biasa. Kita kerina kempu bulang ngiting, banci kukataken ban nai nari ni bulang pe, bapanta bibi kerina erkemalangen man Tuhan. Aku pang bersaksi seh gundari ku kempuna pe seh denga. Itu luar biasa di keluarga kita. Aku sendiri la pernah kurasa, la lit kuinget pe aku, das kapal terbang pagi aku teku, e maka kuinget pedah pendeta, turang kami pendeta Prananta ndai nina, si la siukuri e pe la terukuri kita, si la ukuri kita e pe bereken Tuhan nina. Adi aku gundari enggo kurasaken. Em berkat-berkat, nandai mama tengah ndube, em ia pe emeritus. Sekarang sampai cucu. Luar biasa. Aku pe la kusangka mari ku Jakarta enda, ternyata aku ban beberendu enggo dua kali aku ku Jerusalem. Jadi selain ngataken bujur, ras meriah ukur, amin bagi kata ndai iluh pe bas mata. Turang, Edangku, nandengku, kam jadi nande kami, penggurun kami, kelengi kal turang kami e. Bagenda me kuakap meriah kal ukur kami, eda, bagenda bandu e. Ingetndu pepulungndu kami kerina ras beberendu enda kami kerina setengah nari la je. Luar biasa kuasa Tuhan. Selain ngataken bujur lanai hakta turang. Maka kam pe ertoto kami rusur, totokenndu ka aku. Maka sehat-sehat. Mudah-mudahan nanti kaka tengah ras eda siban 50 tahun. Aku la sempat, 44 tahun ngenca aku. Puji Tuhan, bujur. Ya, kami bas kita, kami kempu Sinulingga. Sini, Dek, sini, Dek, sini, Dek. Sini, Dek, sini, Dek. Jangan takut-takut. Yang paling gede. Ya, kalian sini kita semua. Joy, Joy, sini, Joy. Ini. Bali gelar kena. Ayo, sini. Kita semua sama. Ini si kempu Sinulingga. Siapa yang ngomong? Abang lah. Jadi ini kami semua mah kempu Sinulingga. Jadi kami juga mengucapkan selamat, ya. Kaget juga sih, tiba-tiba ada telepon memang dari Mami Uda. Waduh, ke Bandung lagi gitu, udah lama enggak. Terus ya udah, sekalian ngumpul keluarga, udah lama, hampir pandemi kan. Jadi itu aja ya, Ma, ya. Nggak ada lagi yang kalian. Kalian udah selamat tadi. Halo. Oh, si anak beru ngukuri. Ayo, Dharma. Noel ras ise? Romi, jangan sembunyi-sembunyi. Sini kalian. Ise si ngerana, Ma? Kam saja mberekenca, ntah aku. Ndai, Dharma. Stand up, Ma. Kurang honornya. Ya, ya, ya. Selamat, Ma. Tadi cuman bercanda, kalau mau diseriusin nanti kukasih nomor rekening. Selamat. Ini sebenarnya aku beberendu, tapi lama kita sama di Bandung ya. Nggak ada rencana jadi beberendu. Tapi ini 25 tahun adalah sesuatu yang luar biasa. Tapi for your information, beberendu ini juga sebenarnya kemarin gara-gara dapat undangan dari Mami telepon ke Mama Sharon, Elsa, 25 tahun. Kita pun sebenarnya nggak lama lagi 25 tahun. 18 tahun sudah. 7 tahun lagi ya. Mudah-mudahan sampai ya. Makanya dikurusin dulu. Itu aja, dan itu yang sebenarnya harus dipelajari juga oleh kita bahwa mungkin waktu pernikahan waktu itu meriah. Sekarang lebih meriah lagi. Kalau yang 25 tahun lalu, aku nggak tahu karena nggak diundang juga gitu. Belum jadi saudara juga waktu itu ya. Nah, sekarang sudah dilihat seperti ini, mungkin jadi motivasi untuk kita yang muda-muda untuk bisa terus langgeng ke 25 tahun, ke 50 tahun, menjaga pernikahan dan menjaga berat badan supaya sampai juga usaha. Karena bisa juga langgeng, tapi umurnya nggak langgeng gitu kan. Iya, itu udah tahu. Jadi dengan ini udah semua bersatu lagi, udah pasca pandemi, walaupun mama tua masih pakai masker, masih takut. Udah, ini karena nggak pakai honor, udah situ aja. Ayo, Bang. Enda lit sitik luah bas kami anak berundu, tanda meriah ukur ras pasu-pasu Tuhan, gelah kam pe tetap sehat-sehat, ras bas pendahin pe terus ipasu-pasu Tuhan dingen berhasil. ketiga dan keempat. Nanti kita lanjutkan. Ya, nanti takut nanti udah bubar. Salihken ge. sangat bersyukur semua tamu-tamu kita ini adalah tamu di ring satu yang aku lihat. Dari Iman pun ring satu, dari kami pun ring satu. Jadi bujur ninta man Tuhan, bagem kepe kenulina Tuhan e, banci seh kita ku ulang tahun perkawinan kena 25 tahun. Bagem gi, sehat-sehat kena duana, semakin diberkati. Langa di plek bes kita ntisik ku pudi, lucu kukapken pe. Memang aku kaka kena kerina ma bage. Jadi reh me Iman e ku rumah nai kuinget pada Suka Indah. Reh ia ras bibi mbarenda. Bibi pe ma gurungku ka. Jadi ia pe rate-ate ngerana man bangku. Jadi, "Kai kin ndai bi?" ningku. "I bagenda Rosta," nina mekapken bibi ndai, "Kai?" "E kai pe kari ningen ulan e simbakndu ia," nina. "Kai kin bi?" ningku. "Ya sungkun Iman ena," nina. Jadi kusungkun Iman, "Kai kin ndai Iman?" ningku. "Ya gini, Kak, aku nggak pernah berdoa untuk mendapatkan jodoh," nina. "Kai totondu?" ningku. "Tuhan, bereken Samaria jadi jodohku. Bagem totongku," nina Iman enggo. Jadi enggo lucu akap kami rumah. "Oh, bage ari, ena mia, maka enggo tehndu," nina bibi mbarenda ma. Jadi bagem pengaturken Tuhan, makana jodoh e situhuna labo iban-ban. Tuhan memang yang menunjukkan kalian bisa bertemu berdua. Lang aku mon-mon gugup kang aku kita ngelewati pandemi ndai. Tapi kepeken e kerina izinken Tuhan gelah semakin sirasaken bagaimana Tuhan memelihara kita. Jadi, peristiwa-peristiwa si lewati kita, i ja Tuhan tetap memelihara kita, banci kita i jenda jumpa kerina meriah ukur, em tuhu-tuhu pelin-pelin keleng ate Tuhan. Jadi bagi nina kalak si dekah, kita enda min bagi ilmu padi nina. Semakin berisi, semakin tunduk. Jadi reh ganjangna pe jabatenta, reh buena pe rejekinta, reh meteruhna kita rukur. Memang ndai kubegi pandita enggo erbelas, enggo melala praktikken kena hal-hal si man contohen nina. E ka pe menginspirasi kerina anak-anakta, adik-adikta kerina, gelah tetaplah mperdiateken kai nge enda banci si mehuli si ban. Lang adi ngerana, labo mesera. Kai nina si begi ntisik enggo beluh kita ncakapkenca. Tapi bas mpraktekkenca, enda perlu latihen-latihen, enda me latihen-latihen spiritual. Jadi, semakin kita berpengalaman, semakin bijak kita, mungkin mbarenda murah kita megelut. Adi enggo semakin bijak, semakin ngerti kita, labo banci bagi ukurta kal kerina. Jadi, walau pe la siakap tepat kal kerina, tapi la mengurangi sukacitanta. Lang aku ndai, rukur aku, foto-foto lebe kita kerina, pagi-pagi ndai. Deba langa seh kai kerina bage. Adi nai enggo nemeh kal ateku e. Tapi ndai labo banci bagi ukurta kal kerina. Ntah kai ka ndai, lit ka tempat deba, ntah kempu langa siap, banci berkat lampas ras si debanna kerina. Tapi ai kerina la mengurangi sukacitanta. Jadi, kita tetap mengucap syukur kepada Tuhan, ya. Adi lit pe la cocok kal bas pikirenta, e melatih kesabarenta. Gelah kita tetap melihat bahwa Tuhan turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan sukacita bagi orang yang percaya. Jadi enda suna agak adi anak-anak te langa buangkana e, me bage, perlu lit pengalaman-pengalaman rohani. Pertama-tama puji Tuhan, kita masih kumpul, udah sore juga, masih semua semangat, masih happy, masih ada tenaga, karena hati yang gembira adalah obat. Jadi, rebih kami dung gladi resik pe 12.30 me bage, Bi. Ndai enggo kam ersikap ku salon jam 4. Tapi tetap semangat. Karena hati yang gembira, jadi kumaha dudungan nina kin. Me bage. Jadi, ya, selamat sekali lagi untuk Pak Tengah ras Bi Sama. Apa, sehat-sehat kena duana Pak Tengah, Bi Sama. Panjang umur, bahagia terus, jaga kesehatan Pak Tengah juga, jaga kesehatan walaupun ya capek reh lalana dahinndu, tetap jaga kesehatan, kami hanya bisa support melalui doa. Tadi waktu aku duduk, aku lihat, wah, ini kayak pesta kawinan lagi nih, gitu. Apalagi tadi ada prosesi jalan apa segala macam, wah, kayak pengantin baru lagi gitu. Apalagi duduk di depan gitu. Jadi aku lihat, ya, kami semua anak-anaknya Bibi dan juga Pak Tengah merasa sangat bahagia, ya, lihat Bibi sama Pak Tengah sehat-sehat, ya. Semoga terus berkat-berkat Tuhan melimpah, kesehatan terus buat Bibi dan juga Pak Tengah. Dan ya, ini kami anak-anak Bibi dan Pak Tengah, ya, mungkin mewakili atau ada yang lagi mau ngomong? Ya, mewakili, mengucapkan sekali lagi selamat. Pastinya momen ini juga jadi benchmark buat kita pasangan-pasangan muda supaya nanti sampai 25 tahun dan seterusnya juga masih bisa langgeng dan romantis dan sukses juga di karirnya, sehat-sehat, dan kami juga mendoakan semoga kalian selalu bahagia, happily ever after. Happy anniversary buat Ribu dan Bulang dari kami, kempu-kempu yang masih banyak belajar dari Ribu dan Bulang. Semoga selalu bahagia, selalu sehat selalu, dan selalu menjadi panutan dan teladan buat kami yang masih kecil-kecil untuk bisa belajar menjadi lebih dewasa dan menjadi our role model, baik di bidang karir, di keluarga, di hubungan, dan di segala pihak dan segala aspek itu Ribu dan Bulang udah jadi contoh yang baik dan juga benar-benar salah satu dari, apa ya, kalau aku yang masih cucu tapi udah usia segini, ngelihatnya pengen cari pasangan yang kayak Bulang gitu. Jadi mungkin segitu dari aku sebagai perwakilan dari cucu-cucu. Untuk selanjutnya, udah cukup. Ya, terima kasih Ribu dan Bulang. Happy anniversary, Bulang dan Ribu. Ini happy anniversary. Ini Bulang. Kami berdua mewakili mantu laki-laki, ucapin selamat kepada Mama dan Mami atas ulang tahun pernikahan yang ke-25. Semoga sukacita selalu, tambah sukacita, tambah sehat, tambah bahagia selalu, bisa menjadi berkat bagi orang banyak, dan tentunya salah satu juga jadi contoh untuk kami yang masih seumur jagung bina rumah tangga. Semoga bisa jadi panutan untuk kami. Itu aja. Sukacita selalu, bujur. Tadi ada pesan sponsor, kalau kempu Ribu, pitu Ribu nderehken kado, idah kami ate kami nina jelma si nterem. Maka harus buka kadonya di sini, boleh ya? Silakan. Apa itu? Ya. Kartun Sinulingga mergana ras Beru Bangun, ma bage? Ya. Iya, Pitu Ribu dengan lagunya Ula Kata-kataken. Perlu kai ingetndu be nande. Kai ingetndu be pangan nindu nande ribungku, maka bage nakel jilendu. Makin nge pernah pandu ulung tutung, tutung-tutung ikan kuli. Tipes kal dagingndu bagi buah Kalimantan budi bulungna. Nande ribu ateku ngena. Ula kata-kataken kurang, kerna kam ateku jadi. Ula kata turiken agi, kerna kam ateku ngena. Ampati sitik aku impa. dunia. Oke. Oh, kasihku, aku jatuh cinta. Oh, kasihku, dia balas senja. Dengar musik lambada, dengan mulai kubawa, walaupun sampai akhir dunia. Belum bisa aku mendapatkan. Oh mama nangis yang jadi rebutan. Sungguh mati aku jadi penasaran. Sampai mati pun akan kuperjuangkan. Memang dia yang paling tampan di antara pria yang lain. Aku pun tak merasa Iya. Sekalian adu pergolong-golong nina adina kerja tahun, Bi. Enda khusus untuk bibi pertua ras naras, si pergolong-golongna turangna. Enda amatir denga ya, Bi, ya. wari.